Let us learn a Varnam, the Raga Hamsadhvani. Hamsadhvani is a Janya Raga derived from Dhira Shankarabharanam, the 29th division, the Carnatic music. Let us sing first the Arohana and Avarohana, that is, the ascending order and descending order of the swaras. Hamsadhvani will have only 5 swaras. Shajam, Chatuswati Rishabham, Antargandharam, Panchamam, Kakali Nishadam are the swaras in Hamsadhvani. Let us sing the Murchana, the ascending and the descending order of the swaras. Sari, Sari, Gapa, Gapa, Nisa, Nisa, Sani, Paga, Sani, Paga, Risa, Risa, Sari, Gapa, Nisa, Sari, Gapa, Sani Bagariza, Sani Bagariza, Sariga Baniza, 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 Sari, Gapa, Nisa, Sani Bagariza, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sari, Gapa, Nisa, Sani Bagariza, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sari, Gapa, Nisa, Sani Bagariza, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sani Bagariza, Sari, Gapa, Nisa, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sani Bagariza, Sari, Gapa, Nisa, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sani Bagariza, Sari, Gapa, Nisa, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sani Bagarisa, Sari, Gapa, Nisa, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sani Bagariza, Sari, Gapa, Nisa, Sani, Pagarisa, Sariga Baniza, Sani Bagariza. Sari, Gapa, Nisa, Sani, Pagarisa. Let us begin the Varnam, the Raga Hamsadhvani. We must sing the Varnam in such a way to bring out the Raga Bhava from that particular Varnam. If you sing Hamsadhvani, Hamsadhvani Raga must be there. If you sing Shahana, the shape of the Sahana must be there. Any Varnam you take, whenever you sing the Varnam must have
the essence of the raga. Let us divide the phrases in the Varnam. Hamsadhvanu Varnam is set to Aditalam. Aditala will have 8 kriyas. Garisa, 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 Nisari Gari Risani, Nisari Gari Risani, Garisa. It's a phrase. Garisa. The phrase depicts the raga. Whether it is a small phrase or a big phrase or a heavy phrase, we find the raga in that particular phrase. Garisa, Garisa. this is without gamkam. Garisa. We are singing only notes. We are singing only the swarams, not the gamkam. First, let us sing the pure notes in the Varnam. Garisa, Garisa, Nisari Gari Risani, Nisari Gari Risani, Sari Sasani Bani Sari, Sari Sasani Pani Sari. I am dividing the swaras in such a way that they give the raga bhava while singing the swaras. I am not just singing all the swaras in the avartam. I am not singing like that. I am singing the swaras by dividing them into phrases to give the raga bhava. Garisa, Nisari Gari Risani, Sari Sasani Bani Sari, Garisa, Nisari Gari Risani, Sari Sasani Bani Sari, Pani Sari, Pani Sari, Pani Sari. Pani Sari. That is one avartam is over. Garisa, Nisari Gari Risani, Sari Sasani Bani Sari, Pani Sari Garisa, Nisari Gari Risani, Sari Sasani Bani Sari, Pani Sari. Second line. Garisa, Nisari. The second line is divided into 3 swaras at a place, another 5 swaras at a place, 2 plus 2, 4 plus 1. So all the swaras are divided in such a way to bring out the laya pattern while singing. Garisa, Nisari, Pani Sari, Garisa, Nisari, Pani Sari, Pagani Pa, Pagani Pa, Sani Sari, Sani Pa, Sani Sari, Sani Pa, Pagari Sari,
Pagari Sari. So we have completed the Pallavi. We are singing the Pallavi without any heavy gamaka. Just we are singing the notes, keeping in view of the Shruti. Gariza. Ni sari gari re sa ni sari sa sa ni pa ni sari pa ni sari gari sa ni sari pa ni sari ga pa ga ni pa sa ni sari sa ni pa pa ga re sa re ga re sa. So let us sing the Pallavi once again. Ga re sa ni sa re ga re re sa ni sa re sa sa ni pa ni sa re pa ni sa re ga re sa ni sa re pa ni sa re ga pa ga ni pa sa ni sa re sa ni pa pa ga re sa re. So coming to Annapallavi. Pa ga re sa ni sa re ga. It's a phrase. Pa ga re sa ni sa re re ga. Pa ga re sa ni sa re ga. Pagari sa ni sa ri ga. Re re sa sa ni pa. Re re sa sa ni pa. Pa ga re sa ni sa re ga. Re re sa sa ni pa. Pagari sa ni sa ri ga. Re re sa sa ni pa. Ni sa re ga. Ni sa ri ga. Sa ga re. Sa ga re. Ga pa ni sa. Ga pa ni sa. You see the order of the swaras. Pa ga re sa ni sa re. 4 plus 4. Ga re re sa sa ni pa. 4 plus 4. Ga re re is 4. Sa sa ni pa also 4. It's also 4. But 4 is divided into different pattern. In a different pattern, it is composed. Pa ga re sa 4. Ni sa re, that's also 4. But there is one dirghashram in the second phrase. All the short notes are in the first phrase. So there is a difference between short notes and long notes. So we must keep in our minds while singing the difference between the short note and the long note. The sense of the short note is different from the sense of the long note. Long note gives some sense. Short notes give some sense. Both are not equal. Pa ga re sa ni sa re ga re re sa sa ni pa. Pa ga re sa ni sa re ga re re sa sa ni pa. Ni sa re ga sa ga re. Ni sa re ga sa ga re. Ga pa ni sa. Ga pa ni sa. Re sa ni pa ni sa re ga. Re sa ni pa ni sa re ga. They are 8 swaras, 8 notes. 8 notes to be sung at a stretch.
Re sa ni pa ni sa re ga. It's not in such a way to be sung. Re sa ni pa ni sa re ga. Re sa ni pa ni sa re ga. Ni re ga pa ga re sa ni. Ni re ga pa ga re sa ni. Re sa ni pa ni sa re ga. Ni re ga pa ga re sa ni. Re sa ni Pa ni sa re ga. Ni re ga pa ga re sa ni. Re sa ni pa. Re sa ni pa. It's a phrase. Re sa ni pa. Re sa ni pa. Pa ga re sa ni. Pa ga re sa ni. Re sa ni pa ga re sa ni. It's a symmetrical arrangement. Re sa ni pa. Re sa ni pa. Pa ga re sa ni. Pa ga re sa ni. Pa ni sa re. Pa ni sa re. Ga re sa. Ga re sa. Now coming to the Muktayaswaram of the Varnam. Ga re ga re sa re. Ga re ga re sa re. Ni sa re ga re sa ni. Ni sa re ga re sa ni. Re ni ga re ni sa re. Re ni ga re ni sa re. Pa ni sa re ga. Pa ni sa re ga. Again, ga re sa re. Ni sa re ga re sa ni re. Ni ga re ni sa re. Pa ni sa re ga. Ga re sa re. Ni sa re ga re sa ni re. Ni ga re ni sa re. Pa ni sa re ga. Pa ga re sa re. Ga pa ni. Pa ga re sa re. Ga pa ni. Re ga pa ni sa re ga pa. Re ga pa ni sa re ga pa. Pa ni sa re ga pa ni. Pa ni sa re ga pa ni. Re ga pa ni sa. Re ga pa ni sa. Re sa ni pa. Re sa ni pa. Ni ga re sa ni. Ni ga re sa ni. Pa ni sa re ga. Pa ni sa re ga. Pa ni sa re ga re. Pa ni sa re ga re. Pa ni sa re ga re ni re. Pa ni sa re ga re ni re. Ga pa ga re sa ni. Ga pa ga re sa ni. Sa re sa ni pa ga re ga pa ni. Sa re sa ni pa ga re ga pa ni. Again. Sa re sa ni pa ga re ga pa ni. Sa re sa ni pa ga re ga pa ni. Ga re sa ni pa. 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 Re sa ni pa ga re sa re. Re sa ni pa ga re sa re. Ga re sa. Ga re sa. So let us sing and practice the same Varnam, giving the effect of the Gamaka. Gamaka means taking the help from the another Swaram or the previous Swaram, previous note, to give the Raga Bhava to the Ragam.
Ga re sa. It's a phrase. Before taking up the varnam, before taking up the varnam for the practice, better you divide the phrases in the varnam. Divide the phrases. All the phrases give the sense of the ragam. So while singing the phrase, each and every phrase, see that raga bhava is there or not. What is the use of singing the swaras without the raga bhava? It's after all, for the raga's sake we are singing the varnams. For the raga's sake we are singing the thana varnams. They are called thana varnams. Unless we know the raga bhava from the varnam, how can we sing the raga of our own? How can we improvise the raga? How can we sing the raga with improvisation? It comes only from the varnam. So let us begin the Pallavi like this, which gives the raga bhava. Ga re sa, ga re sa. It's a phrase. The same phrase we have sung once. The same phrase we are going to decorate. We are decorating the swaras. We are decorating the notes to bring the raga bhava. Ga re sa, ga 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 ba ga re re sa. We are singing, giving the color to the swaras. They are called swara varnams. They are not just simple varnams. They are not simple notes. They are swara varnams. Swaras with colors. Ga re sa, ga re sa, ni sa re ga re sa ni, ni sa re ga re sa ni, sa re sa ni pa ni sa re, sa re sa ni pa ni sa re, pa ni sa re, pa ni sa re. So you find the difference, the first varnam and the second varnam. The first model we have just given the notes. In the second model comes the gamakam. Ga re sa, ga re sa, ni sa re ga re sa ni, ni sa re ga re sa ni, sa re sa ni pa ni sa re pa ni sa re ga re sa ya, ni sa re ga re sa ni sa re sa ni pa ni sa re pa ni sa re. Let us give the sahicham part of the varnam also while singing the first line of the Pallavi. Jala ja, jala ja, jala ja, jala ja. So this is another color. Jala ja. That's also good. Jala ja, jala ja, ni sa re ga re sa ni, ni sa re ga re sa ni, sha ni, sha ni, sa re sa ni pa ni sa re, sa re sa ni pa ni sa re, ne ya da ga, ne
pa ni sa ri pa ni sa ri ba si ba si. Second line of the Pallavi. Ga re sa ni sa ri pa ni sa ri ga pa ga ni ba. Ga re sa ni sa ri pa ni sa ri ga pa ga ni ba. Ga re sa ni sa ri pa ni sa ri ga pa ga ni ba. Ga re sa ni sa ri pa ni sa ri ga pa ga ni ba. So all the swaras are divided in such a way to adjust the lyrics. Chayalaga marulu marulu chayalaga marulu chayalaga marulu sani sari sani pa sani sari sani pa kona kona adiraga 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 jala jakshaganu neyedaya va si chayalaga marulu kovanayadiraga pagare sa cheye liya liya ye cheye liya ne ye cheye liya ne la ra ava ademira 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 cheyeliya ne cheyeliya ne la ra ava ademira ava ademira ri sa ni pa ni sa ri ga ri sa ni pa ni sa ri ga cheyelu sa ri ga pa ga ri sa ni or ni ri ga pa ga ri sa ni ni ri ga pa ga ri sa ni dai na cheyelu cheyelu Sri will re re sa ni pa
Sri Vem Re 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 re. Re Re. Both are re's, but we are singing the two re's in a different way. Re re. Re Re. One re is just like Panchamam. Pari re sa ni pa. Pari Re sa ni pa. Re sa ni pa. Re sa ni pa. Sri Vem Sri Vem Kate Kate Sri Vem Kate Sri Vem Kate Pani Sari. So we have completed the Pallavi Anupallavi. and Anupallavi. Sri Venkatesha Sri Let us sing the second tempo. Jalajakshanu nedavagasi Jalajakshanu nedavagasi Jalajakshanu nedavagasi Ichalamaru Konayani Ragajali Yanelara Avagademira Cherudaina Sri Venkatesha Gari Gari Sari Nisari Gari Nisari Nigari Nisari Pani Sari Pagari Sari Gabani Ri Gabani Sari Gabani Sari Gabani Ri Gabani Sari Sari Pa Nigari Sari Pani Sari Ga Pani Sari Gari Pani Sari Gari Niri Gabani Sari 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 Bagari Gabani Gari Sari Bari Sari Bagari Sari Jala Jala Shaganu Now let us sing the Charanam. Every Varnam will have the Charanams with a different pattern of swaras, perfectly arranged for the melody as well as for the laya also. Ni, Ni ni, Ni sari sani baba gari, Sari Sani Baba Gari ga gari sari ri sani sa ri ga pa, Ga Gari Sari Ri Sani Sa Sari Ga Pa ga gari sari ri sani sa ri ga pa, ga gari sari ri sani sa ri ga pa, ga gari sari ri sani sa ri ga pa, Ga Gari Sari Ri Sani Sa Ri Ga Pa ga gari sari ri sani sa ri ga pa. Ga Gari Sari Ri Sani Sa Ri Ga Pa. It's a pattern of different varieties. Ga gari sari ri sani sa ri ga pa. Ga Gari Sari Ri Sani Sa Ri Ga Pa. Ni, Ni ni, Ni sari sa
ni pa pa ga re ga ga re sa re re sa ni sa re ga pa sari sa ni pa pa ga re ga ga re sa ni sa re ga pa ni sa re sa ni pa pa ga re ga ga re sa ni sa re ga pa ni sa re sa ni pa pa ga re ga ga re sa ni sa re ga pa ni. To give the raga bhava, we can sing the ni nishadam like this. Ni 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 ni. ni. We can decorate the particular nishadam in any way. Ni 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 sari sani papa gari gari sari ri sari sa ri ga pa ni sari sani papa gari ga gari sari ri sani sa ri ga pa. Let us sing the lyric also. Ni sa di do ra ni sa di do ra ne ga na ne ga na ni sa di do ra ne ga na ni sa di do ra ne ga na ni sa di do ra ne ga na sa ri ga pa sari ga pa ga na ga na ga na. ga na. Let us sing the first chanam. Ni pa ga re sa ni pa re ni sa re ga pa ni pa ga re sa ni pa re ni sa re ga pa ni sa di do ra ne ga na. Second one. Ni pa ga re sa ni ni pa ga re sa ni pa re ni ga re ni pa ni sa ri pa re ni ga re ni pa ni sa ri ni pa ga re sa ni pa re ni ga re ni pa ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni pa ga re sa ni pa re ni ga re ni pa ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni pa ga re sa ni pa re ni ga re ni pa ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni pa ga re sa ni pa re ni ga re ni pa ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni sa di do ra ne ga na ni pa ga re sa ni pa re ni ga re ni pa ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni sa di do ra ne ga na. So, coming to the third chanam. Ni pa ga re ni ga re ni ni pa ga re ni ga re ni pa ni sa re ni ni pa ga re ni ga re ni pa ni pa sa ni ri sa ga ni pa ga re ni ga re ni pa ni pa sa ni ri sa ga ni pa ga re ni ga re ni all four pa ni pa sa all or dhatu swarams skipping ni pa ga re ni pa ni pa sa ni ri sa ga
ni pagare ni gare ni pa ni pa sa ni ri sa ga re pa ga ni pa sa ni ri re pa ga ni pa sa ni ri ni pa ga re ni ga re re pa ni pa sa ni ri sa ga re pa ga ni pa sa ni ri ni pagare ni gare ni pa ni pa sa ni ri sa ga re pa ga ni pa sa ni ri ni pa ga re ni ga re ni pa ni pa sa ni ri sa ga re pa ga ni pa sa ni ri ni pagare ni gare ni pa ni pa sa ni ri sa ga re pa ga ni pa sa ni ri ni ga re ni ri ni pa ga ni gare ni ri ni pa ga pa ni sa ri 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 ri ga pa ni sa ni ri ga pa ni sa ga ri sa ni pa ga ri sa ni pa ri sa ni pa ga re ri sa ni pa ga re ni sa ri ga pa ni sa ri ga pa ni pa ga re ni ga re ni pa ni pa sa ni ri sa ga re pa ga ni pa sa ni ri ni ga re ni ri ni pa ga pa ni sa ri ga pa ni sa ri ga pa ni sa ri ga ri sa ri pa ga ri ni sa ri ga pa ni sa di do ra ane ga na. Coming to the last charanam. Sa ni ri sa ni pa ga ri sa ri ga pa sa ni ri sa ni pa ga re sa ri ga pa sa ni pa ga ri sa ri ga pa ni sa ni pa ga re sa ri ga pa ni. So this beginning shadjam and the middle shadjam will have 6 sas, 6 notes. Sa ni ri sa ni pa ga ri sa ri ga pa sa ni pa ga ri sa ri ga pa ni sa ni ri sa ni pa ga re sa ri ga pa sa ni pa ga ri sa ri ga pa ni sa ri ni pa ga pa ri ga pa ga ri sa sa ri ni pa ga pa ri ga pa ga re sa ri ni ga re pa ga ni ri ga pa ni sa ri ni ga re pa ga ni re ga pa ni sa. These are all called dhatu swaras. Ga re pa ga ni pa sa ni ri sa ri ni sa pa ni ga pa ri ga sa sa ni ri sa ni pa ga ri sa ri ga pa sa ni pa ga ri sa ri ga pa ni sa ni ri sa ni pa ga re sa ri ga pa sa ni pa ga re sa ri ga pa ni sa ri ni pa ga pa ri ga pa ga ri sa sa ri ni pa ga pa ri ga pa ga re sa ri ni ga re pa ga ni ri ga pa ni sa ri ni ga re pa ga ni re ga pa ni sa ni pa ga pa ri ga pa ni sa ri ni pa ga pa ri ga pa ni sa ri pa ni sa ri ga ni sa ni ga ri ni pa ni pa ni sa ri ga ni sa ni ga ri ni pa ni ga ri ni sa ri pa ga ri sa ni pa ni sa ri ga ri ni sa ri pa ga ri sa ni pa ni sa ri sa pa ni pa ga ri sa ri ga pa sa pa ni pa ga re sa ri ga pa ni. So let us sing the entire varnam once. Jalajakshadunedabagasi Jalajakshadunedabagasi Chalamaruru Konayadira Chelijanera Ragademida Cherudaina Sri Mugadesha Gari Gari Sari Ni Sari Gari Ri Sani Ri Ni Gari Ni Sari Pani Sari Ga Pagari Sari Ga Pani Ri Ga Pani Sari Ga Ba Pani Sari Ga Pani Ri Ga Pani Sa Ri Ri Sani Pa Ni Gari Sani Pani Sari Ga Pani Sari Gari Pani Sari Gari Ni Ri Ga Ba Gari Sani Sari Sani Pa Gari Ga Pani Gari Sani Pani Sani Pa Gari Sari Jalajaksha Ni
சடி தோர நி சாடி தோர நி பகரி சனி பரினி சரி கபனி சடி தோர நி பகரி சரி கரி சனி பரினி கரி நி பனி சரி ரிகனி சரி கபனி சடி தோர நி பகரி நி கரி நி பனி பசனி ரி சகரி பகரி பதனி ரி நி கரி நி ரி நி பகபனி சரி கபனி சரி கபனி சரி கரி சனி ரி சனி பகரி நி சரி கபனி சடி தோர கான நீ சாடி தோர சனி ரி சனி பகரி சரி கப சனி பகரி சரி கபனி சரி நிரி நி பகபரி கபகரி சரி நி கரி பகனி ரி கபனி சனி பகப கபனி கபனி சரி பனி சரி கனி சனி கரி ரி நி பனி கரி நி சரி பகரி சனி பனி சரி சாபனி பகரி சனி சரி கபனி சடி தோர நி சடி தோர கான நீ சடி சா